arga do tinobusmu hami angka siseanmu, ingot hami ala ni i, togu hami ale Tuhan, sian rura hasusaan tu banua ginjang i, tu banua ginjang i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat hari Minggu, dan selamat Advent ma amang inang. Advent pertama di hurianta i ma tarajumi songon taon baru parhuriaon. Nga bongot hita tu taon baru parhuriaon 2024, nunga salpu taon parhuriaon 2023. Puji Tuhan untuk setiap berkat Tuhan, ndang hasuhatan denggan ni basana, nunga dipabongot hita tu taon baru parhuriaon on. Amang inang, selamat bersukacita menyambut kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah, dan yang tidak bisa beribadah, doa kami Tuhan senantiasa memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara. Mari amang inang kita mendengarkan firman untuk kita di Advent pertama, Markus 13 ayat 24 sahat tu 37. Alai di angka ari i, dung salpu haporsuhon ondeng, mangholom ma mata ni ari jala ndang marsinondang be bulan i. Mardabuan ma angka bintang sian langit i jala humuntal ma angka hagogoon ni parlangitan. Jadi idaon nasida ma Anak ni jolma i ro marhitehon ombun mantat hagogoon dohot hasangapon godang. Laos disi ma suruonna angka pardisurgo, papunguhon angka na pinillitna i sian desa na ualu, sian suhi ni tano sahat ro di suhi ni langit. Alai sian hau ara i ma guruhon hamu tudosanna. Ia dung martunasi punsuna jala rungkar bulungna, botoonmuna ma naung jonok partaonan las. Suang le songon i jumpa diida hamu masa angka ondeng, botoonmuna ma naung jonok hasosonggopna. Situtu do hatangkon tu hamu na so tupa salpu bangso on so jolo songgop sasudena i. Salpu pe sogot langit dohot tano on anggo hatangki ndang na olo salpu. Alai anggo arina dohot sadiharina, ndang adong na umbotosa. Nang surusuruan na di banua ginjang, nang Anak i pe, nda holan Ama i. Tagam ma hamu, dungo ma hamu. Ai ndang diboto hamu manang sadihari tingkina i. Umpamana, songon halak na marhuta sada na manadingkon jabuna. Disagihon do huaso tu angka naposona, tu ganup siulaonna be, jala sijaga pintu i didokkon marjaga. Antong, dungo ma hamu. Ai ndang diboto hamu manang sadihari ro tuan nampuna bagas i, manang di bot ni ari, manang di na tonga borngin, manang di na martahuak manuk, manang di torang ni ari i. So tung jumpangsa hamu modom, di na ro ibana tompu. Ai tu saluhutna hamu do hatangkon, dungo ma hamu. Demikian firman Tuhan, Bapak Ibu Saudara-saudara, di Minggu Advent pertama, kita diingatkan oleh sebuah firman yang menunjukkan bagaimana kelak kedatangan Tuhan Yesus Kristus, Anak Manusia, yang kedua kalinya, mantat hagogoon dohot hamuliaon, rap dohot angka parangan pardisurgo, mangalap angka na pinillitna i sian desa na ualu dohot sian suhi ni langit i. Angka dongan na hinaholongan, topik ni minggunta sadari on mangondolhon dungo laho manomunomu haroro ni Kristus. Bapak, Ibu, Saudara-saudara, berjaga-jagalah. Demikian firman Tuhan kita hari ini. Nah, amang inang, tanda-tanda kedatangan Tuhan Yesus sudah jelas dinyatakan oleh Yesus dalam firman ini. Dan kita diajak untuk belajar dari pohon ara. Manakala sudah mulai bertunas, daunnya sudah mulai, ya, ada, sudah mulai tumbuh, maka dikatakan hari musim panas sudah mulai datang. Angka dongan na hinaholongan, nunga tangkas dipatuduhon hata ni Tuhanta sadari on, angka dia do tanda-tanda na patuduhon naeng ro ma ari ni Kristus i. Didok disi, dung salpu haporsuhon ondeng. Amang inang, dung salpu haporsuhon ondeng. Parmulaan ni pambebeanna dope i. Masa pe angka na masa angka haporsuhon, lalo marluat-luat porang parsahiton dohot lan na asing. Dung salpu pe sasudena i, dung i didok ma muse, mangkolom ma mata ni ari, ndang marsinondang be bulan, mardabuan ma angka bintang, jala humuntal ma angka hagogoon ni parlangitan. Disi ma idaon nasida Anak ni jolma i ro marhitehon ombun, mantat hagogoon dohot hasangapon godang. Supaya kita jangan mau dikibuli, supaya kita jangan mau dibodoh-bodohi oleh orang-orang yang menyatakan bahwa hari Kristus telah datang. Itu sudah pernah terjadi dan sudah beberapa kali kejadian-kejadian seperti itu pernah terjadi. Yang terakhir sangat santer viral, ya, 2012, bahkan sampai film-filmnya pun ada dibuat, amang inang. Nah, supaya kita tetap berjaga-jaga, unang tarimpu ndang ro ari ni Tuhan i. Alai marhite Minggu sadari on dipaingot hita, botoonmuna ma naung ro partaonan las, supaya kita jangan terlena oleh kehidupan kita. Sembari kita melakukan kegiatan kita, sembari kita melakukan kebaikan firman Tuhan, maka kita juga harus berjaga-jaga melihat tanda-tanda kedatangan Tuhan Yesus Kristus yang kedua kalinya. Alai didok dung salpu pe angka haporsuhon ondeng, ro ma muse tanda na asing. Perkataan Yesus, Bapak Ibu Saudara-saudara, dalam firman ini sangat jelas, bukan hanya isapan jempol belaka. Alai na mangihut, masa pe angka na masa i, didok Tuhan Jesus do, na salpu pe sogot tano on, alai anggo hatangki ndang na laho salpu. I ma barita na uli di hita na naeng sihalashononta, angka amang inang. Masa pe angka haporsuhon ondeng, ro pe muse angka tanda-tanda paboaan haroro ni Tuhan i, alai anggo holongna maradophon angka na sianna, hot do i ro di saleleng ni lelengna. Semuanya ini akan berlalu, semuanya itu akan terjadi. Tetapi ingatlah, sebagai orang yang percaya kepada Kristus Yesus, kasih-Nya tidak pernah berubah, kasih-Nya tidak berlalu. Dia datang dengan kasih setia-Nya untuk menjumpai, laho mamboan angka na porsea di goarna, na tongtong satia mangulahon angka na hinalomohon ni rohana tagan di ngoluna. Amang inang, kasih Tuhan tidak akan berlalu pun semuanya itu terjadi. Maka yang ketiga, Bapak Ibu Saudara-saudara, ndang adong na mamboto tingkina. Sehubungan dengan poin yang pertama tadi. Tidak ada yang tahu kapan itu akan tiba. Bahkan para malaikat di sorga, bahkan Anak Manusia itu sendiri tidak tahu, selain Bapa di sorga. Maka yang harus kita lakukan adalah berjaga-jaga. Dungo ma hamu, ninna tu hita, angka amang inang. Unang tarpedem, so tung jumpangsa hita tarpodom, so tung jumpangsa hita tarlalap, so tung jumpangsa hita peam di angka hasomalan, di angka hadosaon dohot di angka hatangkangon ni rohanta. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, sambil berjaga-jaga, apa yang harus kita lakukan dari firman Tuhan hari ini dalam menyambut kedatangan Tuhan Yesus Kristus itu? Yang pertama, berdoa. Songon na tarsurat di epistel sadari on, Psalmen 80 ayat 1 sahat tu 8, disi taida songon dia tangiang ni parpsalmen mangido asi ni roha ni Debata, asa dipalua Debata bangsona sian angka hasusaan i, asa lalu, asa salpu rimas ni Debata maradophon angka na hinaholongan ni rohana. Amang inang, Berjaga-jagalah, berdoalah. Na girgir do anggo tondi, alai gale do anggo pamatang. Maka salah satu sikap kewaspadaan kita adalah hidup senantiasa di dalam doa, sembari setia melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita. Yang kedua, apa yang harus kita lakukan, yaitu tetap senantiasa berjaga-jaga, siap sedia 24 jam melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Yesus membuat perumpamaan bagaikan seorang yang punya rumah, memberikan tanggung jawab kepada para hambanya dan para penjaganya disuruh untuk berjaga-jaga. Dan hamba-hamba itu tidak tahu kapan tuannya datang, entah itu di malam hari, entah itu di pagi hari, entah pun itu di siang hari. Dibahen i do umbahen na didok Jesus, tu saluhutna hamu do hatangkon, dungo ma hamu. Tanda-tanda nunga dipatorang. Tingki na i pe tangkas do didok ndang adong na umbotosa. Maka sekali lagi, yang perlu kita lakukan adalah senantiasa berjaga-jaga di dalam iman percaya kita. Hobas ma ho amang manomu-nomu haroro ni Sipalua i. Hobas ma ho inang manomu-nomu haroro ni Sipalua i. Na ro ma Ibana, mangalehon apul-apul, mangalehon angka silas ni roha, mangapus ilu-ilu sian simalolong, dohot mangubati angka bugang, dohot lan na asing. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara. Taendehon ma Buku Ende nomor 44 ayat 5. O Debata, asi roham, tumatap hami huriam, sai titi rohanami tu Jesus Kristus Anakmi, naung ro tu hajolmaon i, baen hatuaonnami. Tomo gomo, baen ma hami mardalani tu na sonang, sahat tu banua ginjang. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna ia so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.